Awe riba Dia di Mama Tera nos ta celebrando nos di dos Earth Day Forum, Earth Day Forum 2024. Aña pasa nos a celebra esaki caminda cu nos a lansa e concepto di ley pa crea of pa reconoce derecho di naturalesa den nos constitucion y e aña aki nos ta celebre cu e tema di Climate Resilience caminda cu awe nos ta lansa e National Climate Resilience Council, cual ta e council cu ta bay lidera, ku ta konsistí di vários departamentonan i tambe stakeholdersnan di sektor privá pa asina ki nan prepará e climate roadmap kon Aruba ta bai atendé ku kambionan klimátiko tantu short i medium term. I esaki ta bai ta un di e promé tareanan ku e Climate Resilience Council ta bai atendé su mes kuné. I awe tambe nos a firma e akuerdo ku Stimson kual ta un instituto di Washington na Merka, Washington DC. Kaminda ku ya kaba pa algun dékada nan ta enfoká riba atendé ku kambio klimátiko i pa Aruba spesífikamente nan ta bai kondusí un CORVI, kual ta un Climate and Ocean Risk Vulnerability Index, kual e assessment aki lo bai yuda nos ku haya mas di shen indicators i 3000 data points ku ta bai ta e foke spesial pa kon nos ta prepará pa atendé ku kambio klimátiko i p'esei tambe mi kier a gradisí Tur e partnersnan, tambe mi kolega Minister Geoffrey Wever ku ta forma parti di e kolaborashon akinanan i tambe un total di 13 kompanianan for di sektor privá ku ta huntu ta finansiá e estudio aki pa asina kinanan nos por tin e baseline kon Aruba mester atendé ku kambio klimátiko i despues di esaki tambe nos lo tin otro frameworknan manera e framework di cas. Cual cu ta bay conduci tambe un Klimaat Atlas pa Aruba y di esakinan nan ta bay crea sinergia cu otro e dos resultadonan aki y eseynan lo duna guia tambe pa e NCRC prepara e roadmap, prepara e maneho pa Aruba por atende cu cambio climatico. Na e momentonan aki ya caba nos ta sinti e efectonan di cambio climatico y e estudio di Corvi lo dura entre 15 pa 18 luna prome cu nos haya e resultado final y mi ta kere cu Simpson ya caba tin experticio di a haci esaki pa otro paisnan, otro islanan den Caribe y pa Aruba tambe. Aruba ta e prome pais cu tambe nan ta bay agrega e parti di salubridad, dus health, den e aspecto di e Corvi. Y esey tambe ta haci e estudio cu nan ta haci pa Aruba unico. Pero mi tin tur confiansa mirando cu ya caba nan tin un nomber mundialmente y ta renombra pa loke ta e e trato e trata di e e estudionan aki cu nan ta conduci mundialmente. Y sigur Aruba lo beneficia di e resultadonan aki y mi ta kere cu nos tur riba awe riba dia di Mama Tera tin cu para keto pa realisa cu nos tur por haci un diferencia pero e ta cuminsa na cada un di nos. I mi ta kere e plataforma ku nos a lansa awe di e National Climate Resilience Council lo tin nan man ku tareanan pa asina kinanan prepará kon Aruba ta bai atendé ku kambio klimátiko manera mi a bisa anteriormente, short i medium pero tambe long term mirando ku kambio klimátiko no ta diskriminá no ta diskriminá e no konosé ningun frontera e ta afektá nos tur tantu di paisnan chikito te ku esunnan mas grandi. Pero anos como pais chikito kisas tin e menos causa di esaki, pero nos ta sinti e efectonan mas grandi compara cu e otro.